40 ngā kapa haka nō ngā kura tuarua o te motu i whakaeke atu rā ki runga i Te Arawa i te rangi nei mō tā rātou whakataetae ā-motu. Ka tū te whakataetae rā mō ngā rangi e whā e tū mai nei, me tōna karamuimuia e te tini ngerongero e pīkoko ana ki te mātakitaki. Ki te reo karanga o Te Arawa, nā te Minita Māori nā Pita Sharples i ārahi mai tōna tira, arā, me ngā kura tuarua o te motu, kia whakatauhia i mua atu i ngā pakanga, ka tīmata ki runga i te atamira whakataetae ā kō ake nei. Me te aha, he nui ngā mihi ki a rātou. Ko te hao o taku ngākau, Ko ngā tū a ngā tamariki, ko ngā tū a ō rātou whānau, a ō rātou hapū, a ō rātou iwi. Tuatahi atu, na te ngākau o te awa mai te kāreti o Cullinane ki Taranaki, Whanganui, i tīmata ngā whakataetae ki runga i te atamira, Arā me te aha, kāre i moumouhia te wā. Whai muri atu ana ko te kapa o ngā taiohi a Hauiti, mai te whanga o Tolaga, Kuranui ki te Tai Rāwhiti. Mīharo rawa atu te kite i te tini me te mano o ngā ngā kaiako, ka tahi, ka rua ko ngā ngā tamariki kua hara mai te te whakamana me kī i te tū o tō rātou ake rohe, o tō rātou ake whaitua. Rewa ake ana mai te wharekura o Māngere ki Tāmaki Makaurau, arā, ko te kura kaupapa Māori ā-rohe o taua takiwā. I te mutunga o te wā, i te mutunga o te rā, kei a rātou, kei ō rātou ringaringa, kei ngā, kei ngā ringaringa o ngā kaiwhakawā. Ā, engari tonu kei te hīkaka katoa mātou. He oranga tonu mo tona ake ra. Ka haere tonu tēnei whakataetae, arā tae noa ki te Paraire e tū mai nei. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.